Wahai, lihat teman-teman. Widih, ada tumpukan mainan mobil-mobilan. Wadidaw, keren sekali. Nah, teman-teman, ikutin terus ya. Kita ambilkan satu persatu ya. Kita lihat ada mobilan-mobilan apa aja. Wow, lihat yang ini teman-teman. Wih, keren sekali. Ternyata ini mobil patroli polisi. Wih, mantap betul. Dilengkapi dengan lampu sirine berwarna putih. Wow, keren sekali teman-teman ya. Coba kita hidupin ya. Nah, ada tombol on off-nya. Widih, ternyata bisa berubah menjadi robot. Keren betul. Wadidaw. Nah, lihat yang ini. Wih, ada mobil Jeep Off-Road. Wih, keren sekali. Berwarna ungu teman-teman ya. Nah, mantap betul. Nah, coba lihat yang kuning ini teman-teman. Wih, yang ini juga mobil patroli polisi yang berwarna kuning. Wow, keren. Wadidaw, mantap sekali. Coba kita hidupin ya. Keren betul teman-teman. Nah, sekarang kita ambilkan yang lain. Nah, coba lihat yang ini. Wih, yang ini mobil Police City Patrol. Mobil patroli polisi yang tugasnya berpatroli di kota teman-teman. Berwarna putih dilengkapi dengan lampu sirine. Mantap sekali. Nah, lihat yang ini teman-teman. Wih, ada mobil polisi militer. Wow, mobil PM teman-teman. Keren betul. Nah, ada yang kecil. Yang ini mobil sport Ferrari teman-teman. Wih, mantap betul. Berwarna merah. Keren. Nah, lihat yang ini. Widih, ada mobil patroli polisi Polda Metro Jaya. Wow, keren sekali teman-teman ya. Nah, selanjutnya kita ambilkan yang lain. Wih, ada mobil truk militer. Truk militer pembawa roket. Wadidaw, mantap betul teman-teman. Nah, dan di sini ada juga mobil sedan mewah. Wow, berwarna biru. Wadidaw, keren betul. Atapnya full kaca teman-teman ya. Wih, kita hidupin. Wih, macet teman-teman ya. Coba kita buka dulu ya. Nah, aktif teman-teman. Wih, keren sekali. Nah, lihat yang ini. Wih, ada mobil fire rescue. Mobil pemadam kebakaran yang berwarna merah yang tugasnya mengevakuasi korban. Wow, keren betul teman-teman. Nah, wih, mantap sekali ya. Nah, coba lihat yang ini. Wih, yang ini mobil fire rescue truck, mobil pemadam kebakaran yang dilengkapi dengan tangga, lampu sirine, dan ada pompa airnya teman-teman. Kita hidupin ya.
bisa berubah menjadi robot. Wow, keren betul. Nah, kalau yang ini mobil Basarnas, teman-teman. Wadidaw, mantap sekali ya. Berwarna oranye dilengkapi dengan lampu sirine. Wih, keren sekali. Nah, lihat yang lain lagi. Wih, ada polisi di patrol lagi, teman-teman. Wow, keren. Nah, sebelah sini masih ada lagi. Wih, ada ikan hiu. Wow, keren sekali, teman-teman ya. Wow. Nah, di sini ada Optimus Prime. Wih, Optimus Prime, teman-teman. Wow, keren betul. Kita hidupin ya. Wih, bisa berubah menjadi robot. Keren betul, teman-teman. Nah, ada juga pesawat terbang. Wow, pesawat terbang zaman dulu. Baling-balingnya di depan, teman-teman. Wih, keren. Berwarna merah kombinasi sama warna putih. Nah, ada mobil truk sampah. Wow, keren sekali. Berwarna hijau, teman-teman ya. Widih, widih. Nah, lihat ini. Wih, ada polisi, mobil patroli polisi yang berwarna hitam. Wih, bernomor darurat 911. Wow, keren sekali. Wih, mantap. Keren sekali, teman-teman. Wih. Nah, kalau yang ini mobil truk militer untuk melacak sinyal musuh. Wih, mantap betul, teman-teman ya. Nah, ada mobil sport Lamborghini warna biru, warna hijau. Nah, keren betul. Nah, teman-teman, untuk hari ini sampai di sini dulu ya. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dan nantikan video baru lainnya esok hari. Bye-bye.